ah pinnacola ti hai cambiato il tempo no ma io lo metto per distrarla volevo andare a parco pacini andiamo metto sempre perchè per aumentare la polla cazzo no io ho sbagliato perchè pinnacolo tu mi hai sbagliato ho sbagliato boost ah è un merdo allora vedi che non so io mi ho sbagliato anch'io stavo per sbagliare io ho sbagliato una o due volte porca di sbagliare autibus oh willy ma sei dei nostri io sono attaccato qua rispondi bene mi ha corso con mercio io non mi sta facendo sesso non ci dice niente non ci dice niente si apre una cazzo oh buono super pompozza viola non mi dico ho trovato la trappola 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 tipo ho sentito una frustata credi oh raga che si sparano qua mica ma siete praticamente in zona nemica e mi hanno fatto pure male e mi hanno fatto pure male e guarda le mie letta come mi hanno fatto male e guarda le mie letta come mi sono troppo non ci sono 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 che c'è dice che a volte viene dico di cazzate ma che ti superi raga io ne sto stendendo nonchia raga hanno atterrato i 4 nonchia fa un pizzo un po' player nonchia rai frustata questa chiara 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 pur beh ce n'ho quanti ne vuoi trappole beh dammene un paio ce n'ho 5 ma perchè mi costruisci stanno sparando non c'ho culpa non c'ho nulla non c'ho nulla tu dove sono è in giù anche non c'ho nulla non c'ho nulla non c'ho nulla non c'ho nulla mi ha scappato sto bastardo oh io scendo scendiamo scendiamo vaffanculo ti rottivo io a parte che c'ho una casa oh no di cazzo vieni qua vieni qua vieni qua tu poco merda salvami non c'ho capito niente di dove erano minchia quando non capisco niente dall'inizio è finito parco 2 non capisco da dove arrivo non c'è più colpa agli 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 non capisco non capisco non capisco non capisco non capisco non capisco aveva un po' che cazzo è sta giampa? che cazzo è un tipo nessuno non cazzo No, non ci cambia Bastardi Arco disco Ce l'hai davanti E muori bastardo Non aveva sto qua Ho mille proiettili Eri cari come on Ah vabbè Ciao Non mi vedono sott'acqua però Sopravvivo Mi sposto Mi sta cercando Arrivò da qui E vabbè 8 kill E lo fai No, 9 E' I'vvitò E'vvitò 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 E'vvitò